L'amour inconditionnel n'entre pas dans le monde avec le bruit des conquêtes. Il ne cherche ni victoire, ni possession, ni récompense. Il descend dans le cœur comme une lumière ancienne, silencieuse comme l'aube avant le chant des oiseaux, vaste comme l'océan lorsque le ciel s'y reflète sans frontières. Il aime sans demander. Que vas-tu me donner? Car il sait que le véritable amour ne commerce pas avec l'âme. Il ne pèse pas les gestes, ne compte pas les fautes, ne bâtit pas de prison autour de ceux qui l'embrassent. L'amour inconditionnel regarde les blessures d'un être et voit encore la splendeur cachée sous les ruines. Là où le monde condamne, il comprend. Là où le monde rejette, il accueille. Là où le monde abandonne, il demeure. Il est cette force invisible qui continue d'aimer dans la nuit des incompréhensions. Il traverse les silences, les distances, les hivers de l'âme, sans jamais perdre la mémoire de la lumière. Celui qui aime ainsi cesse peu à peu d'appartenir à son ego. Il devient un arbre offrant son ombre même aux voyageurs qui le blessent. Il devient une source qui ne choisit pas les lèvres qu'elle désaltère. Il devient un feu sacré qui réchauffe sans consumer. L'amour inconditionnel ne signifie pas faiblesse. Il est au contraire la plus haute puissance spirituelle. Car il faut une immense conscience pour ne pas répondre à la haine par la haine, à la dureté par la dureté, à l'orgueil par l'orgueil. Cet amour-là est une initiation. Il brise les murs invisibles du moi inférieur. Il enseigne à l'être humain que l'âme n'est pas née pour posséder, mais pour rayonner. Lorsque l'amour devient inconditionnel, chaque regard devient une prière silencieuse, chaque parole une bénédiction, chaque présence une paix. Alors le cœur cesse de demander au monde qui m'aimera, car il devient lui-même amour. Et celui qui devient amour entre déjà dans l'éternité.
L'amour inconditionnel n'entre pas dans le monde avec le bruit des conquêtes. Il ne cherche ni victoire, ni possession, ni récompense. Il descend dans le cœur comme une lumière ancienne, silencieuse comme l'aube avant le chant des oiseaux, vaste comme l'océan lorsque le ciel s'y reflète sans frontières. Il aime sans demander. Que vas-tu me donner? Car il sait que le véritable amour ne commerce pas avec l'âme. Il ne pèse pas les gestes, ne compte pas les fautes, ne bâtit pas de prison autour de ceux qui l'embrassent. L'amour inconditionnel regarde les blessures d'un être et voit encore la splendeur cachée sous les ruines. Là où le monde condamne, il comprend. Là où le monde rejette, il accueille. Là où le monde abandonne, il demeure. Il est cette force invisible qui continue d'aimer dans la nuit des incompréhensions. Il traverse les silences, les distances, les hivers de l'âme, sans jamais perdre la mémoire de la lumière. Celui qui aime ainsi cesse peu à peu d'appartenir à son ego. Il devient un arbre offrant son ombre même aux voyageurs qui le blessent. Il devient une source qui ne choisit pas les lèvres qu'elle désaltère. Il devient un feu sacré qui réchauffe sans consumer. L'amour inconditionnel ne signifie pas faiblesse. Il est au contraire la plus haute puissance spirituelle. Car il faut une immense conscience pour ne pas répondre à la haine par la haine, à la dureté par la dureté, à l'orgueil par l'orgueil. Cet amour-là est une initiation. Il brise les murs invisibles du moi inférieur. Il enseigne à l'être humain que l'âme n'est pas née pour posséder, mais pour rayonner. Lorsque l'amour devient inconditionnel, chaque regard devient une prière silencieuse, chaque parole une bénédiction, chaque présence une épée. Alors le cœur cesse de demander au monde qui m'aimera, car il devient lui-même amour, et celui qui devient amour entre déjà dans l'éternité.